العالمين، أما بعد. Watukufu wa Islam, rihundrana ula wakati kao rikubaliana udja rindjie harumwa she ipindi sha pvili shahe darsa ikao riandisa ya balia ya unwani ya mawaidhun baligha. Mawaidha, ha udja riwaidhiyane ze roho zahatru, riwaidhiye ze roho zahatru, rilamume ze ankili zahatru, ribulane matso, hapvo ikao sontsi pia ngaridjuwao uka ye dunia inu ngiyo na gori, ikao ilo nde la riba ya ritsouona iho rendao, ilo nde la riba ya ritsourambuwa izo rifanyao, ilo nde la riba ya radiwaza esha ripveha hunu, ka Mwenyezi Mungu harambia ho ripveha hunu kadja ripveha ndrongoo zindji, tsotsi ndo huka dje rimwabudu. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mwenyezi Mungu wambo ndjaumba e madjini nano wanadamu wadje duniani pvanu, ila ndo uka wadje waniabudu. Halafu si wanadamu nane madjini, ngaridjuwao ezidjiriyo ukaya ridja rihadaliha ne dunia inu, ridja ri e matso ya baya katsuona na hunu ngabuha, dje namna Mwenyezi Mungu harambia, uka nga wanadamu ikao ye matso ngawabuhe namna inu sha katsuona. Kapvana ye matso yaonao, tsi nda yanu riyaonao yanu. Sha sontsi pia ngaridjuwao esha ripveha duniani pvanu. Haizo lazima reshelezane, ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haamrisha ye mtrume wahahe Muhammad swallallahu alaihi wasallam, amwambia ukaya ndrini, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Amrisha, haamrisha mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam ka para wanadamu udja harumwa e ndzia yahe mfaume waho Mwenyezi Mungu, bimaana wadje harumwa e dini ya Mwenyezi Mungu, wandjie harumwa ye ibada ya Mwenyezi Mungu. Sha hindrini? Bil hikma. Ha urumia hikma, be utsi wapare ha namna ikao ngodjo djuwa hamba ngo waparo rudi wadumbize wake kwashiya zila uwambiao. Rumia ye hikma yahaho bo mtrume swallallahu alaihi wasallam, ha uparo wanadamu wadjo ha Mwenyezi Mungu. Wal mau'izatul hasana, ha uwaidhia ha mawaidha mema, mawaidha matulivu. Bimaana tsi mawaidha ya uwaridhisha izo wo wandzao. Mawaidha ya uwambie za lazimu, izo Mwenyezi Mungu ya waamrishao, sha ha mastehi, sha ha upole, ha utulivu. Kayo ndo wakati ze ndrongoo izo zidjo uwandjia. Ta mtrume Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu waye harudi hamwambia wakati yaka hendo ha Firauna. Hamwambia he namna iyo, wiyo, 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 wiyo. Yapvo lazima ridjuwe si wanadamu, kaya lazima riwaidhiyane, sha lazima ridunge e ndzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya amrisha mtrume, ka hamwambia rumia ye hikma, kati uparo wanadamu, urudi uwawaidhiye ha mawaidha yadjoka mapole, sha tsi mawaidha ya uwafezehi, sha tsi mawaidha ya utowa ze aibu zahao, tsi mawaidha ya uwamenase, tsi nde namna iyo. Yapvo izo ngaridjuwa uka wo mtrume swallallahu alaihi wasallam, khaswatan haka hambiwa, wakati kao haka henda ya, haka upare makafiri. Kao kwadjaka maislamu, kwadja amini uka pvanu ngapvo Mungu duniani pvanu. Basi, apvo leo ridjuwa ukaya, sontsi pia, alhamdulillah, washashi watsokubali uka ngapvo Mwenyezi Mungu, baishwa ngapvo upotevu, baishwa ngapvo wakati ikao ngaridanganyihao, sha lazima ridjuwe ukaya, rikubali uka si maislamu, lazima wakati reshelezanao eza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, reshelezane rirumie ya hikma ne al-mau'izatul hasana. Uka, kakaridjarumia ndzia iyo, yapvo ngari risque, ngedjo tsongeza ike sibabu ridzube harumwa zindrwadjina ikao tsi nda zila razihutajia. Ngedjo kana risque ripare kinyume ya zila rizihutajiao. Hunu ngarifanyo mawaidha, ha utsaha ripare wanadamu wadje harumwa e ndzia ya Mwenyezi Mungu, sha zila riwambiao, ngazirudi zitsongeza, badala ya uka wadjuha Mnyezi Mungu ngarudo watrawa wadzubu harumwa ndzia zindrwadji, he namna ikao ngarirumiao, haswatani maduati ya leo, lazima reshelezane, lazima ripare wanadamu, sha lazima ritsahe entsi yendjema ndayi. Lazima ritsahe entsi yendjema, lazima riwaidhuyane ha wema, sha ritsiwaidhuyane ha ufezehilana. Mana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo harumwa Qur'ani, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. والله أعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Basi, lazima hasontsi rambuwe, ka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo, uka wandru ikao, hakika, wandru ikao wodjiviwa, worenga plaisir, harumwa hula utsambaza zembi, ze ntsi-nshamfu zidjiriyo harumwa ulimwengu unu. Ha utsambaza zembi, ne ushamfu udjiriyo, wazitsambaze harumwa emesilamu, wandru ikao wangona imani. Haina mna ndrongo ikao hadjiri ngwakusudiyo udjiviwa, eke ndrongo ila yeneya, itsambaliya haini mwanadamu hashindi haidjuwa. Basi Mnyezi Mungu ngwambo wandru wao, لهم عذاب أليم. Wandru wao nawadjilindiye uka ngwaona adhabu ilo nkali ya pewu. Eka hatswamba adhabu basi, yapvo ngaridjuwa zidjiriyo, fakadhalika, eka harudi hakaza أليم أو شديد. Ka Mnyezi Mungu harudi hakaza uka adhabu tsi bahi nkali. Yapvo ngaridjuwa uka iyo, ngaridjuwa ezidjiriyo yapvo, au ezidjoka udjiri. Hambe wandru wao ngwaona adhabu nkali duniani pvanu, na akhira wadjau. Apvo emafunvu yao maili, rahunu raiho, na wadjuwe ziwalindao. Na ngaridjuwa uka kapvatsi adhabu, ye ya hunu duniani wiyo, yo nyangu, raha ne ya akhira. Uka ye adhabu ya hunu, Mnyezi Mungu harambiya uka ya hunu, so, ngaridjuwa hunu, ngasi hunu, ngaridjuwa uka mwezi uhana ntsihu 30. Ntsihu 30 izo, apvo usiku dzima ngona zilera 24. Sha nariisheleye, zo Mnyezi Mungu harambiya harumwa Qur'ani. Kahindrini, إن يوما عند الله كألف سنة مما تعدون. Usiku dzima, osoni mwa Mnyezi Mungu, bimaana yaumal qiyama, usiku wa kiyama, basi usiku dzima, ngodjo hisabulwa sawa na maha 1000, enamna riwazao hunu duniani. Yapvo ngaridjuwa uka adhabu ya usiku dzima, usiku ya kiyama, mndru kana ushindo irésister fakadhalika. Kaidja ya maha, au ya maha 10. Apvo wanadamu Waislamu, naresheleye, rirentsi ho fezehilana, rirentsi ho renga zembi rezieneza, ndru ikao leo huparisa mwananyaho, hafanya ndrongo ya twabiya mbi, lazima umwaidhiye. Leo mwananyaho harenge video ya ushamfu, au ya twabiya zatsu ladhimu, haipublie harumwa Facebook, au harumwa ze réseaux sociaux zontsi, mwananya Islamu, lazimu riwaidhuyane, lazimu reshelezane. Kakutsushinda, kuna ushinda wahundra tartibu emndru woyi mwanadamu woyi wamwaidhiya, uka iyo haki yahaho wakati wana ndrongo hama ndizo, we Muislamu, lazima riamrishane ze ndjema, riharazane ze mbi. Neka karidjazifanya, wallahi, apvo karidjavuka pvatsu. Sha eka udja hufanye kinyume, waparise video, au waparise mwananyaho yarengwa foto, latsu ladhimu, ya lazimu omwe ulizime. Wewe mwanadamu, kwe kudjaruhusiwa rangu za ulangaliye. Lazimu haini tartibu yontsi pia udjofanya, hata udjo uliona, pvanu rambiwa ko omwangaliyo wa handani, usamihilwa. Kana lazima pvo wapveshwa hindru ngodjo buwa uone. Sha wakati wabuwa waona wangaliya wahundra ka zila ndrongo zatsu ladhimu, basi matso yaho ketsu lazimu yaredjeyi, fakadhalika. Hudja urenge, ufanye itikadi ya uka haini mndru ikao ngawe na contact yahahe, rangu harumwa Messenger, rangu Facebook, omahala iho paka le foto lila, au video ila uitsambaze, owatsuka udjuwa wadjuwe, owatsu iwona waiwone, wallahi karidjavuka bo wananyasi Maislamu. Ukaya pvo, naridjidjuwe uka ngarindjao harumwa aya inu. Mnyezi Mungu harambia ukaya wandru wahima, ka wo udjiviwa, wo udjiviwa bahi, fakadhalika ikao ngwazisaidiyao. Eka utsona zembi ngazifanyishiha hudjiviwa nizo, ngodjiviwa ngorengo plaisir, bahi wono ndrongo hudjiviwa. Ngonjiyo harumwa ye aya inu, fakadhalika eka hundri haka wawe ngosaidiyo, hoka ngorengo zembi izo wezeneza, werenga wezipublie, haina yatsuka uzidjuwa yazidjuwe, basi yapvo lazima udjuwe ukaya, ngonjiyo harumwa ye aya inu, Mnyezi Mungu yarambiya ukaya, إن الذين آمنوا، wandru ikao, إن الذين يحبون، عفوا، إن الذين يحبون، hakika wandru ikao wo udjiviwa, أن تشيع الفاحشة، ani ushamfu udweneya harumwa, في الذين آمنوا، harumwa wandru ikao maislamu waamini, basi لهم عذاب أليم، wandru wa Mnyezi Mungu hawaandaliya adhabu nkali, في الدنيا، harumwa ye dunia inu, والآخرة. Na akhira Mnyezi Mungu kadjawadiwaza. Pvenge apvo ritsoka upveza reshelezane mbapvi yapvo, hata ridjoka undjia harumwa maudhu yatru ya leo, sha ndo shelezana kayi waislamu, rasane rinahanizane, rishelezane, risane ridiwaze, rirentsi, hofezehilana, no tsambazana ze aibu zahatru, ka haina mwanadamu ngena aibu, haina mndru ngena mwananya, leo eka hono le foto lahe mwanamshe wahaho, mwanamshe wa fulani, uladjuwa ka ula mwanamshe wa fulani, au ula mdzadze wa fulani, au ula mndrumshe wahe bani haho. Leo hono video au hono le foto linu la ndrongo za kishamfu au la zatsulazimu, basi djihentsi harumwa ye place yaho, enge ka ula nde wahaho, udjoka yadje. Kati warenge video, wabwe video, waiwona wahundra ula nde mwanamshe wahaho, au wahundru ula mdzadze wahaho, au hundru ula nde mndrumshe wahaho, yewe udjo djisentir namnadje? Apvo leo, ze ndrongo izo lazimu heni mwanadamu kamba kadja amini. Mtrume swalla Allahu alayhi wa sallam harambiya, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Raha katsina imani, kadjatimia imani, ye mndru ikao katswandziza ye mwananya zila ikao waye udjandzize nafsi moya hahe. Sontsi pia ngaridjuwa ka haina mndru hadjo taabiha wakati yadjobuwa foto au habuwa video Facebook au Messenger, hawono ndrongo zatsuladhimu harumwa mdzadze wahahe au harumwa mwanamshe wahahe. Yapvo wananyasi wa Komori, haswa hata wananyasi wa Komori, ka wakati makati ya mwiso inu, yanu, rirenge réseaux sociaux, ulimwengu kamili urenge internet, ngwairumiyao harumwa ze ndrongo za uwanufaisha maesha yahao. Haina usiku ngwa créer yo hazi harumwa internet. Haina ulo na biashara nguitriyo harumwa internet hau ihuza. Haina ulo na hazi nguifanyiyo publicité harumwa ye internet, sha hunu maal asafi. Haswatan si wa Komori haku haku usikitifu, rirenge réseaux sociaux inu, réseaux sociaux zinu rizifanya, yanu nde mabangwe ya ulapizana, yanu nde mabangwe ya ufezehilana ze aibu zahatru, yanu nde mabangwe haina ulo na ya urégler ze compte zahatru, na tafadhwali, ba ngerisao haku haku, ukaya ani twabia dja zinu, kazidjastahiki wandru hama ndasi ikao si udjifahari ukaya si maislamu à 100%. Yapvo osilamu, hakika osilamu wahatru ngo ndahupvi yapvo. Wakati ikao ulimwengu apvaha nguwonao ze ndrongo zidjiriyo zinu pia. Inamna si wa Komori ridjipvingao harumwa ze réseaux sociaux, wandru washe waheyao wambao ndrongo ikao kazidjalazimu, wandru waume walazimu wakena haya pvao, sha haina mndru hatsuwe ngu halatsa, haina mndru hadiwaza ubinadamu wahahe, haina mndru hadiwaza ilimu yalo nayo, sha haina mndru ngutsoheya hamba izo yashinda, hadeye mwananya heli yashinda, na hadiwaza ka pvala pvahe ngudjo djibulwa, au hadiwaza ka ngudjo ambwa ndziro rahana zila, yapvo rirenge réseaux sociaux rifanya ya mabangano. Ni mdjo Mwenyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, ngarombeao Mwenyezi Mungu yarihauliye neze twabia zinu, zingare twabia za lazimu, rirenge internet rirumie harumwa ze ndjema, sha ritsike shono nde rudutsindzana, ukaya izo kazina urifaa si maislamu. Izo ngaridjao harumwa mada yahatru muhimu yaho siku ya leo, ka leo ngaridjao harumwa ye as-suratil ula, nde sura ya handa, au nde bakile she pindi sha handa, shahe mawaidhu baligha, ka fatra yapvira, rionesa mukaddima, ila mukaddima, ani yakaudjairi lamwe ze ankili, sha ye baki ya la handa ngalandisao he namna inu. قال الله تبارك وتعالى, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambio harumwa Zaburi ya Mtrume Daudi ikao rionesa handro ukaya ye mawaidha yatrilwa pvanu harumwa ye shiyo inu, shiyo risomao, zinu yarengwa harumwa eziyo ikao nde ziyo tafauti zairewa ye mitrume yahatru sontsi pia, uka sontsi pia rambwa ri amini, halafu ra harumwa ye Qur'an, ra harumwa ye Taurat, ra harumwa ye Injil, ra harumwa ye Zabur, zo lazima ritsanganyiziwa ze wandru zinu, ili zirilamu mweze akili rijue ukaya pvanu izo rambiwa, izo ndizo o mesilamu watrende watsoambiwa, apvo lazima reshelezane he namna iyo. Haizo Mnyezi Mungu ngurambiyo, شهدت نفسي بنفسي. Tsishahidia, tsishuhudia, mimi, wami, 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 Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, أن لا إله. Uka hakika kapvatsi mfaume, kapvatsi hindru shilo duniani pvanu shastahiki shiabudilwa ha haki, إلا أنا وحدي. Eka tsi ndami wami she, kapvatsi wa pvili, au kapvatsi sha pvili. لا شريك لي. Wala kapvatsi mba shirika, kapvatsi mndru ulo na shirika ye nami, في ملكي, harumwa ufaume wahangu, mimi Mnyezi Mungu. Kapvatsi mndru ikao ngena mba shirika, kapvatsi mndru ikao hatsanga, au ri haluha nyindrwadji, kapvatsi mndru djo ya contribuer harumwa ufaume wahangu mimi Mnyezi Mungu. Ka Mnyezi Mungu kadjafanya kampanyi, djeke ngaridjo kahamba ukaya wala ngwambo mi tsisaidia, wala mi tsivoti, Mnyezi Mungu kadjavotewa, yo nde mana lazima yadjifahari he namna iyo. Ko wanadamu maprezida rilo nao leo, kapvatsi mndru djo amba kasina shirika. Kaya haina mndru ngapvo watsanga ze mali, ngapvo watsanga wanadamu wenda wakauvoti, haina mndru hasipa yoho msaada wahahe, apvo wandru wao pia ngwaona shirika harumwa ye yezi ikao ngerumao. She yezi ya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjifahari wayo amba uka mimi لا شريك لي. Kapvatsi mba ushirika yahangu mi na mndru, في ملكي, harumwa ufaume wahangu. وأن محمدا عبدي ورسولي. Na ngamtsi ushuhudia hakika ukaya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, abdi, ye nde mrumwa wahangu, wa rasuli, tsi bahi ndrume yahangu, swallallahu alayhi wa sallam. Basi, he namna iyo, Mnyezi Mungu ngamwambo uka hindri, فمن لم يرض بقضائي. Mnyezi Mungu ngurongoa yarambia he namna inu ukaya, ye mndru ikao kadjaridhi بقضائي, he qada, ani, heze hukuma zahangu nazihukumu. Ye mndru ikao kadjaridhi au katsi udjiviwa neze décision zahangu mi Mnyezi Mungu narenga, e namna nahukumu. ولم يصبر على بلائي, ye mndru ikao wadjau katsusubiri harumwa lila baya lahangu ikao nalisisa, ye mabwade yahangu nayasisa, ze adhabu mbali na mbali ikao ngazi harumwa uhayati wa leo, basi ngwambo ye mndru uwo, ولم يصبر على بلائي, mndru ikao kadjasubiri harumwa le baya lahangu, ولم يشكر على نعمائي, katsushukuria wadjau ze neema zahangu mi Mnyezi Mungu, ولم يقنع بعطائي, katsukinaya na shila ikao ndo namba harumwa umbo wahangu. Mwanadamu ikao katsustehi ze ndrongoo izo, basi فليخرج, haizo narohe, nalawe, من تحت سمائي, nalawe ho ntsini mweze mbingu zahangu. Ke mwanadamu katsukubali izo mimi Mnyezi Mungu nahukumu, katsukubali izo nafanya pia harumwa ze hukuma zahangu, bahi haizo narohe, من تحت سمائي, narohe harumwa wingu waha, ontsini mwa wingu wahangu, وليعبد ربا سواي, asende yaabudu Mnyezi Mungu mrwadji, eka tsi ndami, kangudjo mhundra. Narohe, kakatsukubali izo mimi nahukumu. Mwanadamu utsukubali, utsukinaya, au utsushukuria na ze neema zahangu mimi Mnyezi Mungu. ولم يقنع بعطائي, katsutoshiha na zile ikao tsimba, he kiasi ikao ndo namba. Basi mndru uwo katsusubiria ne mabaya yahangu ikao tsiyapveha, basi فليخرج, e narohe, من تحت سمائي, narohe harumwa wingu wahangu, وليعبد ربا سواي, yende yaabudu Mnyezi Mungu mrwadji na, kangudjo mhundra. ومن أصبح حزينا على الدنيا. Mwenyezi Mungu rambiya wadjau, ka mndru ikao hashelewa, ani hashelewa حزينا, hadjihundru na usikitifu, handjiya huzuni, على الدنيا, ne duniya inu. Ani mndru ikao, heni wakati ye uka djuma usinyo uso, ye dju hapvo tasi asinyo uso, mana katsi djau, katsi djau, kadjashelwa na djau, kadjafanyilwa djau. Basi, yawe mndru nge ndrini, فكأنما, basi mndru nge hama, أصبح ساخطا علي. Ye mndru nge hama pvo haheya usiu, nami Mnyezi Mungu. Oke zidjiriyo izo piya, izo yadjwamba kazidjamhundra, katsina djau, katsi djau, nge mwade, kadjahundra hazi, basi izo piya, izo ndeze hukuma zahangu mi Mnyezi Mungu. Yapvo eka mndru uwo katsukubali, katsuridhi izo, lazima mndru uwo, apvo nge hama haniheleya usiu mi Mnyezi Mungu. ومن شكا مصيبة نزلت به. Ne mndru ikao hatriya shaka harumwa mswiba ikao udjiri. Imana hatriya shaka no mswiba ula. Kuka ula udjiri hasibabu Mnyezi Mungu. Mfano, rangaliye zirihundrao. Haina usiku ngaridzihao maiti, au hena mwezi, au hena. Basi wakati mwanadamu yatriya shaka harumwa mswiba ula, ke mwananya hafu, kadjafa he kudura ya Mnyezi Mungu. Ka Mnyezi Mungu haramba ndrini, ambe karihundra ni mswiba djau unu, rambe إنا لله, hakika si wa Mnyezi Mungu, وإنا إليه راجعون. No ha Mnyezi Mungu ndiho ridjo uredjeyi sontsi piya, yo nde namna rambwa rambe. Yapvo eka mwanadamu hadja hamba zindru djina, tsotsi nda izo, hafanya uka pvale mana mndru ole hafa pvala sibabu fulani. Pvale sibabu djau, pvala djau, pvala djau, pvala ngetsi djau, bahi Mnyezi Mungu wamba ukaya. Basi ye mndru uwo, eka hatriya shaka harumwa mswiba uwo, ukambe se pvala ngapvo mndru yatowe mwanadamu ole roho eka tsi Mnyezi Mungu. Basi, فقد شكاني. Yapvo mndru uwo hantriya shaka mimi Mnyezi Mungu. Apvo mndru esa hantriya shaka mimi Mnyezi Mungu, ka mi tsi mndru oshinda nifanye ze ndrongoo izo. Omswiba wadjiri, hafanya uka ula mi tsi nde na upveha. Sha pvala ula ngapvo Mngu mndrwadji, au ngapvo Mngu mndrwadji, yapveha omswiba ula. Basi yapvo mndru uwo فقد شكاني, apvo hantriya shaka mimi Mnyezi Mungu. وليس مثلي, na yetsi mfano mwami, من يشكى. Wami Mnyezi Mungu mi tsi mfano, yani yetsi mfano wami mndru ikao ye utrilwa shaka. Bimaana pvo kapvatsi mndru ukaya yadjo yatre Mnyezi Mungu shaka, ka Mnyezi Mungu yekana shaka hata. Mwanadamu nde mwendza shaka, sha Mnyezi Mungu yekana shaka. ومن دخل على غني. Ye mndru ikao hende handjiya harumwa mndru tajiri. فتواضع له. Ende hadjinyekekeza, bimaana hadjilaza hamba. Hadjitowa ha ubinadamu wahahe. Hadjidiwaza uka pvala ye mwanadamu. Hadjidiwaza uka pvala ye mwanadamu. Na mwanadamu Mnyezi Mungu hamswifu uka we mndru mtukufu. ولقد كرمنا بني آدم. Mwanadamu we shinu ndru itukufu. Basi mwanadamu ikao hende hadjitowa ula utukufu Mnyezi Mungu yamnikao, hadjilaza pvontsi, hadjirwariya, hadjirende inyama, au hadjifanya hama pvale tsi ndru shilo na maana. Hasibabu ndrini? من أجل غناه. Hasibabu ndo utajiri ulo na mndru fulani. Au ndo ufaume ulo na mndru fulani. Basi, ye mndru uwo, فقد ذهب ثلث دينه. Basi mndru uwo le funvu la raru lahe dini yahahe, haisa langamiya. Na pvwesa langamiya. Mndru ikao kadjaridhi neza Mnyezi Mungu, yadjuwa ka Mnyezi Mungu nde mwenye ufaume. Mnyezi Mungu nde mwenye uruzukiya wandru. Mnyezi Mungu nde mwenye ufanya haina za yapvendza. Sha harenge ze ndrongoo izo piya, hende hazinika mwanadamu ka yende djo kahumruzukiya. Ye mwanadamu ula nde djo kamtsongeza yayenshi. Ye mwanadamu ula nde djo kamtsongeza yake djau, yake djau. Basi hende hadjidhalilisha. Hadjirende ukaye mndru ikao سمعنا وأطعنا. Badala ukaya ke سمعنا وأطعنا harumwa Mnyezi Mungu, sha hende nge سمعنا وأطعنا harumwa mwanadamu hama ndaye, na pvala hunu Mnyezi Mungu hamwamba swali katsuswali. Mnyezi Mungu hamwamba funge tsumu katsufunga. Mnyezi Mungu hamwamba karantsi zina nguzifanyo. Ani, sha harumwa mwanadamu, harenge mwanadamu mndru adjina ba ngena pouvoir, au ba ngena utadjiri, hamrenge hamfanya ukaya ola nde Mnyezi Mungu, haini yamwambia izo ndizo yafanyao. Basi ramba uka mndru uwo, فقد ذهب ثلث دينه. Basi ye mndru ole funvu la raru lahe dini yahahe, yesa lende zalo, apvo ngondo yasinganiye mayili, sha le dzima ilizimiha. ومن لطم وجهه على الميت, ne mndru ikao harenga uso wahahe, hautsanganya na uso wa mayiti. Pvanu mndru ikao ngena mayiti hakauyandza, mbaba hahe au mwana hahe au mndrumshe wahahe, hafu. Nu hatru bahisi u, karangu wakati mndru isaye hafa, basi si kari mwono uso wahahe. Basi, ngarambe uka mndru ikao harenga uso wahahe, hende hautsanganya no uso wa mayiti, ikao esa mndru isaye hafa, ridjuwa uka esa nge mayiti, sha wakati ula katsi mwanadamu tsena, ba harenga uso wahahe hende hautsanganya ne mndru ola, فكأنما أخذ رمحا, bahi mndru ola nge hama harenge fumu, يقاتل به ربه. Basi nguwo, hele fumu lila, nguwo ye Mnyezi Mungu wahahe. Sawa na mndru yarenga fumu, yauwa ye Mnyezi Mungu, ani yahima uka nguwo Mnyezi Mungu wahahe. Wenge narudjuwe ka, wisho tsi trendwa sha uka rifanye, haswa tsi Maislamu, riamini o Mnyezi Mungu, ngarambiwao ukaya, mayiti yesa yahafa, ketsu lazimu mwanadamu yende yakena ila kaza hayo, ka ngu irengo yaibusu, au ngondo yarenga uso wahahe yaikaze ho kabala ngoneso uka ngena mahaba naye, ngariharamishiwa ze ndrongoo izo. ومن كسر عودا على قبر ميت. Ne mndru ikao haunguwa mri, ne haparisa mri ikao umeye harumwa kabri, wana miri tsa wala ikao wo uheya, mri ikao basi, ye mndru ikao hende haunguwa umri ula, فكأنما هدم باب الكعبة بيده. Si mndru nge hama, ani hahobowa umlango wahe Alkaaba ho mhono wahahe. Wangarambiwao ukaya, ye wana miri ikao uheya harumwa ye makabri yahatru, ngapvo ikao lazima riyapvelele, ka ngapvo miri ikao yo ubaya le kabri wandru waka kwaliono, sha ye miri ikao, wana miri ikao ngwaheyao, ikao wendji yo ukiri ke pvalo wenyewo, wenye ze mayiti zila, wala wana miri wala, ukaya, rambiwa ukaya miri ikao, mri ikao nguwo na roho, ani mri mwitsi ikao uheya harumwa kabri, basi ula ngo ikao mwengoni mwa utsashiyao ze mayiti zila rehma, yuka sawa nasi rilo hunu riombeyao ye mayiti ila rehma. Basi yapvo mndru enda yaunguwe mri ula, فكأنما هدم باب الكعبة بيده. Basi nge hama, pvala hende habomowa umlango wahe Alkaaba ho mhono wahahe. ومن لم يبال, ye mndru ikao yekawaza, من أي باب, ani yekawaza mlango utsoka wontsi, يأكل من حلال أو حرام, mndru ikao yekawaza ye ndziya, bimaana umlango ikao ye riziki yahe ngepvirao. Mana mndru ikao yekadohisi ukaya, ye pvanu eshahula nilao shinu, eshinu sha haramu, au shinu sha halali. Ye pvanu ye mali nitumao inu, inu ya halali, au inu ya haramu. Basi mndru uwo, لم يبال الله. Wallahi, Mnyezi Mungu kana ubali, Mnyezi Mungu kana huwaza, kana do contrôler من أي أبواب النار. Ani, kana do waza mlango ndaupvi harumwa milango ya homo, milango ya mroni. أدخله, yadjo humtriya, yadjo humbitsa, humtriya harumwa mro uwo, يوم القيامة, usiku ya kiyama. Mana namna mwanadamu alo duniani hunu, yalao za haramu, yatumao za haramu, yavayao za haramu, yatsouwaza ukaya epvanu zinu za halali au za haramu. Sha muhimu, tous les moyens sont bons. Basi mndru pvahe Mnyezi Mungu siku ya kiyama, kana do contrôler o mlango adjoka humbitsa. Ye mana pvo ntsodjo djuso hama indru shitsona maana, yavuriziwa, haubitsiwa harumwa heni mlango adjopvira. Na ngarudjo ke milango ya humro yo tsi sawa. Djapvo kwedje milango ya hembepvo yo tsi sawa, bien sûr. Basi usiku Mnyezi Mungu wambo kana utsaha, kana do, apvo, e namna yaka duniani, yatsuka uwaze namna e mali yahe ndjiyao, yatsuka uwaze riziki yahe namna indjiyao. Basi Mnyezi Mungu pvahe yo siku iyo, kana uwaza, omlango yadjoka humpvitsa hondjia harumwa omndro wa jahannam. ومن ضحك على قبر ميت. Ne mndru yatseha على قبر ميت, odju mwa kabri ya mayiti. Mndru ikao hapviri harumwa kabri ya mndru yahafa. Mfano harenge uke mndru ola, ola hakadjau. Mndru ola, ola mndru fulani. Au mndru ola hakadjau, ngumtsesheyo pvo yahafa. Baha kahumyenga au, hayi pvo yamba kana hufa. Hakaufa rende. Basi, فكأنما قتل 60 نبيا. Basi mndru nge hama hauwa mitrume nabii 60, nabii 60. وقتل أمه, nge hama wadjau hauwa mdzadze hahe, وأباه, na mbaba hahe. Yo nde hukuma, bimaana yo nde ani madhambi ya mwanadamu enda yatseshe mayiti, ani utseha, upvira harumwa kabri ya mwananyaho yahafa, umtsesheye, basi ngoko hama pvala wewe huwa mitrume, ani nabii 60, huwa na mbaba haho na mdzadze haho. Apvo narudjuwe ka isho itrendwa idziro, tsi haki, ka mtrume, hata mtrume harambia, nde mana ko harambia, ukaya eka mayiti ifu, basi harambia wendri ni, اذكروا محاسن موتاكم. Na mdofumbua ze ndjema zaheze mayiti zahanyu, وكفوا عن مساويهم, ani mdosamihi, mdodiwaza mwezirantsi zilambi zahao, mwezirantsi za Mnyezi Mungu, sha mtsike djuma uzilamu mwana uzirenga mwezifanya uradi, sha namke djuma uvumbua ze ndjema zahao. Pvenga pvo ngarambiwa ke mndru yatsesheya mwananya mayiti, baha hafu au baha, au hapvira harumwa kabri yahahe, haitseshe hatsehe, hasibabu ndo ka pvala ngapvo mbano ngemtsesao harumwa kabri ila, basi mndru nge hama hauwa mitrume 60, harudi hauwa mbaba hahe, hauwa na mdzadze hahe. ومن أتى خطيئته, ye mndru ikao ngudjo, ngundjio harumwa maaswi yahahe, ngufanyo madhambi yahahe, وهو يضحك, naye ngutseho, ngufanyo maaswi, ani yafanyo ha utseha. Tsi ndo ka nguyafanyo, sha ngufanyo ha urenga plaisir na utseha, ka pvala nge harumwa ndrongo za plaisir na za ndrongo za kheri, basi, دخل النار, ngudjo ndjia harumwa omndro, وهو يبكي, naye ngulilo. Duniani, ngurengo plaisir, ngufanyo madhambi ha utseha na uzina, ha? Sha oharumwa omndro, Mnyezi Mungu ngwambo ka ngudjo ndjia mndroni, naye ngulilo. Mana kapvatsi namna kaye ono mndro, mwanadamu ngapvo, mwanadamu djuka uono mndro ya mndri namna ya utseha, apvo esa tseho esa zifu. Hotso uona rarangu, fakadhalika kesa mndru hambwa ngundjio, apvo kapvatsi za utseha, she mndru ngudjo ndjia mndroni na ulila. ومن أطاع الله, ye mndru ikao hatwii Mnyezi Mungu, وهو يبكي, naye ngulilo, دخل الجنة وهو يضحك. Basi mndru ngudjo ndjia mbepvoni, naye ngutseho, nge harumwa ntseho, apvo baha iyo nde kinyume. Kinyume nda inu ndo ukaya, ye ufanya madhambi ha utseha, ngutseho duniani, na pvala ngufanya madhambi, basi ngudjo ndjia harumwa omndro naye ngulilo. Pvahe ola yaka duniani, yaka ulila na utwii Mnyezi Mungu, aka uswali na ulila, aka usome Kur'ani na ulila, basi mndru wo ngudjo ndjia mbepvoni, وهو يضحك, naye ngutseho. ومن كان في نقصان في دينه. Ye mndru ikao hadjihundru ka nge harumwa upvunguza ye dini yahahe. Yaani mndru ikao katswendjeza dini yahahe, katswendjeza za ibada zahahe. She mndru ikao hadjihundru ka ye dini yahahe nge pvunguzao. Afwan, ومن لم يكن في زيادة في دينه. Ye mndru ikao katsi harumwa hwendjeza dini yahahe, yaani dini yahahe ketswendjeza, فهو في نقصان من عمله. Basi yapvo mndru uwo na keswiri ka nge harumwa upvunguza ze amali zahahe. Ke dini yaho ketswendjeza, basi yapvo kaswiri ka pvala ze amali zaho, apvo ngazipvunguzao. ومن كان في نقصان Emndru ikao nge harumwa upvunguza في دينه, ani e dini yahahe, فالموت خير له, basi yapvo e mauti ngiyo khairi ohahe, من حياته, rahana ukaya yakena mo. Mndru ikao e dini yahe ketswendjeza. Sha nge duniani pvanu haina usiku e dini yahe ngetsingo pvunguza hambapvi, hambapvi. Basi yapvo ketsina maana mndru uwo hukana mo. Pvanu rambiwa فالموت, ye mauti, خير له, yo khairi ohahe, من حياته, rahana ukana mo hahe. Ka Mnyezi Mungu ambe mana ripveha duniani pvanu ridje rifanye, ridje riabudu Mnyezi, rimwabudu. Halafu eka mwanadamu hadja ngo duniani, katswabudu Mungu. Sha nge harumwa djumwa maaswi, bahi yapvo ohufa, yo khairi ohahe. Ukambe seka hafu, yala maaswi ngayidjo ziya, apvo haziya karibu. Sha eni wakati yendjeza o hayati, apvo ngutsondjeza maaswi, apvo ngutsotuma, ngutsozidi utumia, utuma o mndro. ومن عمل بما علم. Ye mndru ikao ngufanyo amali ndjema. بما علم, ha zila yasoma. Mndru yasoma ilmu, bimaana asoma ilmu, nguirumiyo harumwa uradhi wa Mnyezi Mungu. Hasoma ilmu, haina ilmu itsoka yontsi, halafu nguirumiyo harumwa iradhi ya Mnyezi Mungu, harumwa ze ndziya Mnyezi Mungu yalo radhi nizo. Basi ورثه الله, Mnyezi Mungu yahumrithisha علما, ilmu ikao ما لم يعلم, ikao Mnyezi Mungu waende udjuo. Wakati wasoma ilmu, basi wadja wirumiyao harumwa wema, bahi Mnyezi Mungu yehuzidisha ilmu ikao, ani Mnyezi Mungu waende udjuo kiasi yaha ilmu iyo. Apvo ngarambao ukaya nde kinyume, wakati ulo na ilmu mwanadamu, sha kutsuirumiya harumwa ilmu ila harumwa ndjema, basi yapvo kaswiri ukaya, ila ilmu ya Mnyezi Mungu yedo ipvunguza, ilmu yaho yodo pvunguza, nawe kudji. Kabla hata zila ufanya we tsamba ngofanyo za kheri, na pvala ngotsozidi shonga, ngotsofanya na wanadamu uriha shonga, sabu ola pvo yasoma, sabu pvo kaula hasomo djau, sabu pvo kaula fundi wa djau, apvo lazima mwanadamu yadjuwe ukaya, lazima rirumiye izo ikao ndo haina mbapvi Mnyezi mwanadamu yakusudiwa, yasane yairumiye harumwa uradhi wa Mnyezi Mungu. Mana tsi ndo kao irumiye, ndo hirumiya harumwa ndziya ikao Mnyezi Mungu ngudjoka radhi. ومن أطال أمله, ye mndru ikao yedoletsa, ani ze twamaa zahahe, bimaana yedoletsa ze projet zahahe. Pvanu kaka mi pvanu hata 2030, ngamdjofanya djau. Pvanu ikao ngami pvanu tsina ufanya djau mpaka tsiwaswili maha fulani. Ngamdjo baki hata mpaka esa mi na 60 ans au 70 ans, ngendre dja iho msirini. Basi, لم يخلص عمله. Basi mndru uwo, ye kashindru ufanya ikhlasi harumwa ze amali zahahe. Itso ndo fanya zifanya lagha ze amali, be isho kufanya ibada, sha kadji concentré, yaifanya hoka hindri, itso ndo hantsi ukaya pvala ngudjo hondra hata hadju. Sha eni mwanadamu ikao ngudjuo ohufa, nde mana ikao hata Mtrume swallallahu alaihi wasallam, rambia ukaya, fanya ibada yaho bo mwanadamu, abudu Mnyezi Mungu, ani tsahe dunia, ama kuna uparo hufa. Ani wakati utsaho dunia, ze ndrongoo za dunia, fanya hama pvale dunia ngiyo pvala, bimaana utsidjihafilishe. Sha ndo zifanya hamba pvi ikao ngotsaho hayati wa dunia. Ndo tsaha hamba, fanya hama pvale dunia kena kauhisa. Sha eka hudja harumwa ibada hwabudu Mnyezi Mungu, abudu Mnyezi Mungu كأنك تموت غدا. Kandzo abudu Mnyezi Mungu, udjihentsi hamba bese pvala ngodjo kofa maudu. Halafu ngopvizo tapile leo, ufanye ibada nyindji leo indji, ufanye ibada idjo urahara, hauka pvanu ngodjo kaufa maudu. Basi, apvo eka ridja rifanye kinyume, si udja rifanye kinyume, hwabudu Mnyezi Mungu, si hwabudu Mnyezi Mungu ani hama mbapvi za ndrongoo, ye swala, na mbeze riswali apvo baba nunga randzo rende mashuhuli, na mbeze riswali. Hai. Ye raka ndzima, au raka mbili za urengwa, za kaurengwa ha ani zadjo swaliwa ha utulivu, ngaziswaliwa ha mbwiri na Fatiha ya mfiya ndzima, au kabala hena mndru wandzo arambiwe, nde harumwa ze kharaja zahahe. Yapvo, nda inu rambiwa ukaya, ye mndru ikao ze projet zahahe, ngaziletsao. Ye mndru ikao ngudjini hentsi zo twamaya, uka mbese pvanu ngudjo hundra hata hale. Basi mndru uwo, لم يخلص عمله. Ye kashindo fanya ikhlasi harumwa ze amali zahahe. Nge ngaridjo timizi yapvo, au uka ngarombeao Mnyezi Mungu yaridjaanliye ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, rike mwengoni mwa wandru ikao wohishiya ze ndjema, wohishiya makauli ya Mnyezi Mungu, wohishiya ze hadithi au ze za Mtrume swallallahu alaihi wasallam, au ze naswaha zaho wandru wema, baada pvapvo wadungu wafanya ze ndjema, Mnyezi Mungu yaritowe upeu ne ze roho mbi rilo nazo, ne ufitina uli rilo nuwo, ne namna rilo harumwa ze ndziya za uhadalana na ufezehilana. Mnyezi Mungu yaredjeze harumwa etwaa yahahe, ridjo ka pvanu sontsi piya rikubali uka si maislamu, apvo lazima reshelezane, lazima ngaridjo ukosa, sha lazima ridjo shelezana huka si wanadamu. Rirentsi hukaya pvanu eni djo sheleziziwa, yafanye ukaya pvala Mnyezi Mungu hasi pvontsi, ba pvanu zinu kazintsi za leo, makafiri, waka makafiri rangu Mnyezi Mungu hatsuambia Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yawashelezize uka pvanu ngapvo Mungu, fakadhalika si rakubali kao hena mndru, eka hatsuambia uka pvanu we kafiri, ba hadjo tsaha wapve mndru she hitswa. Kapvatsi mndru ulo prêt yambe ukaye kafiri. Sha hena mndru ngukubali ukaye Muislamu. Sho dzirongowo yapvo ndo uka, ngarandzo kweni mndru wandzo akubali ukaye Muislamu, sha ze twabiya zahe zike za kikafiri, apvo iyo mda ila Mnyezi Mungu yawaswifu ukaya wao nda wala wambao mamunafikin, kawa wakubali uka لا إله إلا الله, sha wakubali he roho, ani, wakubali, afwan, wakubali he hanywa ho ulime, she roho ne zitrendwa kazidjadungana. Pvenge Mnyezi Mungu naritowe harumwa eswifa iyo, rike maislamu wa kweli, rikubalike usilamu ndo urendesao, ba ndo ridjo uvuka. وأقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rombeao rionane harumwa ipindi sha saya, insha Allah. وإلى اللقاء.